Arnam alam karjuji aning kehang atum aphan an aphrangsi si neli Hemphu Jisu Khristo aning kangsam akardom nangtum aphan pajir-iklo, kardom. Pini neli nanglitum pen kachethan arapji neli ning kehang alam ke kepha alam. Arnam arat amei along kepha alam. Lasi Arnam amethang arat amei along kevangpetji aphan kadokave amonit atum aphan anta doromuipet pensi phadet tanglo. Lahelo, monit atum an Arnam arat kapathiktang kepha amei along arlo lutdun pen ning arong kachipidun longji aphan le methang methang akeheno atovar heihei pen nangchevoithura lapen kangthir-et akam heihei anatthu le chepemethura Khristo pen jelangpet ra arlo lutdun raprap lonang. Pima Arnam arat amei akepha arlo kelutdun longji aphan ke abangphutin amonit atum amethang methang keklempon nangji akam do. Halabangso akam nangli kecheklempon nangji akam kelutdun longji aphan Jeremiah angdengpi 35 angdengso 15 along than. Hadak pulo, nang Arnam arat along kelutdun longji aphan akeheno atovar heihei pen nangchevoithunon. Nangli nangchevoithu nangji. Nangli kepha alam arjulonglo bonta nangli atovar kaprek kedam apotsi halabangso atovar pen nangli nangchevoithu nangji. Arnam arat anatthu kepha amei along kedamji aphan akeklem akam heihei pen chepemethurep nangji. Akeheno ke akam apotsi nonke akeme akam anatthusi klem nangji. Lasi chepemethurep nangji. Nangli keklem akam nangli chepemethu. Arnam aphansi nangli ingdukchot nangji. Arnam aphansi nangli ardomchot nangji. Nangli akaprek Arnam aphi dundedet nangji. Akaprek Arnam aphi pulo tangte pirthe arong aje, pirthe akhi adat anatthu, pirthe akerengme anatthu aphi kedun. Ale kave anatthusi nangning arong kachepi jasemet. La aphansi aphi dundedet nangji. Arnam ase anat nangli no chedensi arju peme nangji. Arnam alam pisi kipu ma, labangso alam nangli arju peme nangji. Nangli no cheden peme nangji. Arnam nangliphan kipu, nangli no along kipu alam, hastro alam, Bible alam, Arnam alam nangli no cheden peme nangji. Pima Arnam ke kaheno atum akethi pen ajok ke aning arong. Alangli phadetlo chethe kipiji aphan, kereng kipiji aphan, kereng achethe kipiji aphan. Bonta nangli kedamde pulo tangte nangli akeheno pen ajok akethi. Labangso akethi ke Arnam aning arong ave. Alangli kepha adim along kevangve atum an ke aning aphan ke aning arong ave. Keheno abang atovar pen nangchevoi ra renglote alangli ning arong. Nangliphan nangphalo vangve. Bonta nangli jongsi kali ne vang, ne ke Arnam nangkepha atovarsi damthu nangji, Arnam nangkethan atovarsi ne damthu nangji pusi mane abang mathalo tangte Arnam aning arong. Nangliphan inghong linglo. Nangliphan kedengji aphansi. Lasi ning chiruinon. Halabangso ahe pen nangli ning chiruinon. Ako puthulo chiruinon. Pi apotsi athe avepin pen nangli thiji ma? Pi apotsi nanglitum, pi athesi nanglitum thi nangji ma? Kangchir pen pi apot thi nangji ma? Ning kangsamse pen nangli pi apotsi thi nangji ma? Kejok kelongle pen nangli pi apotsi thi nangji ma? Ezekiel 33:11 along labangso alam itum aphan arju. Nanglitum pi athesi thi? Arnam nangphadetlo ke. Halabangso amei along kecho kejun ahormu dopik. Kangchir pen pi apotsi nangthi nangji ma? Kejok kavedet pen nangli pi apot thi nangji ma? Pap pen nangli pi apotsi thi nangji ma? Lahelo ilitum damlonang. Lahelo ilitum non damlonang. Itum Hemphu along chevoithulonang. Arnam ke ilitum aphan kanghon pensi ephadet tang. Itum aphan ehang tang. Mane abang ingchir ma, mane abang lang-it ma, mane abang sungdet ma, mane abang ning kangsamse do ma, mane abang amek do ma, mane abang so ma. Ne kadokave nangpamethu. Nangreng amek anta ne perpo. Nangpamethu. Ning kangsamse adim anta ne ning kangsam nangpithupo. Kejo kelongle, kadia kelongle atum aphan anta ne kadia nangpithupo. Hosea angdengpi 7:1 along, etum aphan pulo, ne nangpamethu. Ahoklo, ilitum aphan Khristo ke ephan. Lapen ilitum aphan ephatang. Bonta Khristo akepha along, halabangso kecho kejun amei along, Arnam amei along kevangji atum ke aning hanghedetlo. Pi apot ma pirthe arongsi jasemet halatum aning arlo dolo. Pirthe akar-i asonsi atum plengsetlo. Pirthe aning arong kachipi. Noah ahut adin ason athak pirthe aning arong kachipisi, piso ke-en penan kedo, kecho kejun kadokave keklem thap pensi plengsetlo. Sodom lapen Gomorrah along ason athak, a-ot kave, adur kave, kejimeme akam pen plengset. Halasi aning hanglo. Lapusi pu kepha anatthu ke vangtungte. Dhorom kangthir anatthu vangtungte. Kereng kejut-un chethe longji aphan anatthu ke vangtungte. Bonta malomso chethe, malomso aning arong, malomso kereng anatthusi jasemet aning hang. Matthew angdengpi 22:3 along labangso alam pen pulo, aning hanghedet. Aning hanghedet. Pini pen, non pen, ilitum Arnam alongle jalang dunthu lonang. 2 Korinth 5:20 along pulo, Arnam alongle jalang dun lonang. Arnam kepha amei alongle dundun lonang. Alang hadak le jalang dun lonang. Hadak le kam dun nang, ning arong chipi dun lonang. Lahelo, nangli lang kang-it, nangli kangchir do pulo tangte, hadak dunra chepene. Jisu Khristo ke nangli ning anghap angnosi arjap therlo, lapen nangliphan pacheng. Nangli ning anghap pachenglo, nangpachengbomlo. Nangli jongsi ase arjulong, lapen nangli ning anghap chingpu pulote, nanglongsi halabangso akepha alam nangli long nanglelo tangte, nangli chesik non kedunji aphan. Chesik non. Jisu Khristo labangso abang nangli ning arlo lutdam. Jisu nangli pen lapen nangli Jisu pen doraprap lapen choraprappo. Nangli ning arong chipiraprappo. Kapaklang angdengpi 3:20 along labangso alam itum aphan pudam. Ase arjulong lapen aning anghap kachingpu abang aling. Jisu Khristo labangso abang along lutdampo. Jisu alangli pen lapen alangli Jisu pen doraprap lapen choraprappo. Anke nangli Arnam arat kepha amei along nangli ning arong parpikpo. Lapen nangli ning arong chipidun longpo. Arnam, lasi Arnam amethang arat amei along kadokave kevangpetji aphansi monit atum an aphan ahokpet, dhoromipet, kangthirpet pensi phatai phan. Lahelo monit atum an Arnam arat kapathiktang kepha amei along arlo lutdun pen ning arong kachipidun longji aphan le. Nangli akeheno atovar heihei pen nangchevoi thura, nangchitevar thura, lapen kangthir-et akam heihei anat le nangli chepeme thura, Khristo pen jalangpet ra arlo lutdun raprap lonang. Ahirjume lason le nangli klem lote, nangli hemtun ahirjume, nangli somar ahirjume, nangli kadokave abangphutin ahirjume pen plengsetpo. Arnam ahirjume nanglitum arong pidora. Hala Arnam kepha arat, Arnam arat amei along, kepha amei along kedun longji aphan nangli ta chesik ra ahirjume longdunra ning arong chepidun tha. Kangtonei singthak kedo nanglitum apo ake-ongpi atum nangkepha amei along nangkelutdunji aphan ning hanghe. Ake-ong atum ke pirthe akepha amei along ke chethor dam, pang-e si dam. Halatum ke malomso ning arong aphan chepidun. Halatum atovar ke akevir. Tangte Hemphu netum nangkepha kejutdunde chethe kepiji, nangli ahirjume kepiji, kapaphrangji ahirjume, kachingthurji ahirjume, keme ahirjume kepiji, nangli akepha amei kaike kangkranglingji aphan, kang-iridetji aphan, kejutdun-e pin alang, kejutdun-e kereng ahim kepiji, an kepiji aphan kepha amei along netum abangphutin ta kevangpet thekji aphan, lapen akai apar akai an nang amei along Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah lunsi kai apar akai anta ning arong pen plengsetji, ning kangsam pen plengsetji aphan. Lapen hadak nangli dak nangli tur along netum dosi, netum achethe kaike the angvan thekji aphan ahirjume le pitha. Asa do-an pen netum pujok tha. Mane hem si sodet pulote Hemphu, mane hem si ning kangsamse dokok pulote Hemphu, halabangso hem along, halabangso ning kangsamse karjong, halabangso keso karjong, halaso ning do karjong aphan an Nazareth Jisu amen pensi pulo. Halatum hemtun pen bara dam. Nanglitum akardom kethak kota nangphan choro. Amen. Puthot neli Arnam ning hangte mo ru chetong thulonang. La-an alam than pensi pini neli Arnam alam ingtonkoklo. Chorolo, kardom.